สวัสดีค่ะ เรามานั่งสมาธิกันนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. ให้เรานั่งอย่างผ่อนคลายนะคะ เปิดมือสองข้างไว้บนตัก มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านสิมาตจีสักครู่หนึ่งนะคะ ตั้งสติบนศาสราระสังเกตการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นบนกระหม่อมของเรานะคะ กุณดาลินีของเราจะเคลื่อนขึ้นไปถึงศาสราระ เราจะรู้สึกว่าสงบปราศจากความคิดโดยอัตโนมัติ Let us relax. Open both hands on the lap. Look at the red dot at Shimataji's forehead. And we observe the connection, the yoga which is happening at our sasrara, which is bring us to the silence automatically. เรายกพลังและทำบันดันนะคะ hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that. You start moving it up. Take it up like this. Take it up. Push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you tighten them. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times you have to tighten. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7. Now เราหลับตาลงนะคะ ตั้งสติบนกระหม่อม We close our eyes. Keep attention on ศาสราระ เราจะสวด3มหามันตรา ต่อด้วย4คณิชามันตรานะคะ महालक्ष्मी महासरस्वती
อยู่ในสมาธิบนสัสราระนะคะอยู่ในความเงียบสงบค่ะ Let's just keep attention on sasrara and sit in silence. จะตั้งสติไว้บนสัสราระแล้วก็ฟังคำสอนของคุณแม่นะคะ Let us keep attention on sasrara and listen to Shrimataji teaching. Today I was thinking of telling you about the ego problem because I think everybody feels that that's the biggest problem they all have, and there's a big ego trip one gets into, and they don't know what to do with it. So first part I will tell you how the ego rises and what it does to us. The second, how to understand it, how to tackle the position of ego and put it in its own aspect. As you see in the map here, the yellow stuff that you see on top is the ego. The balloon that is yellow is the ego. You see down below, it starts from the Swadhisthana. This is the color of the bile within us. And this Swadhisthana chakra, which is for our creativity, is directly connected to that ego there. And when it starts rotating round the void and going to the various parts of the void, it collects all the problems of the void. Void is that green circle within us, where physically we have, in the void, we have uterus, we have kidney. It's a complete viscera. All the intestines, ascending, transverse, descending colon. Liver is the upper part of liver more. Then also pancreas and the spleen. So all the problems of these organs are collected by this chakra, which moves. It comes out of the Nabhi chakra and moves round and round and round and collects all the problems. It nourishes
gives power, the vital power to these organs, and also it generates necessary power for our creative action. It also collects the fat cells of the void, convert it into the proper cells for the brain for its use, for the grey matter. All this work it has to do one chakra. It manifests aortic plexus outside. On the physical level, we call it as an aortic plexus, and it has got 6 subplexuses which look after all these organs. This is meant for our action. When we go into action, this chakra starts working. By the first power, which is on the left hand side, we desire. But by the second one, we go into action, and is called as Kriya Shakti. Now when this action starts within us, it produces the byproducts, or we can say all the problems of these organs, which are to be deposited somewhere, and they are all deposited in the brain as ego. All the problems that we have, out of these, this creativity and the action of all these organs are to be counterbalanced. And as a counterbalance, the ego develops. For example, now I have to come to meet you all here. I had to get out of the house, I had to change, I had to drive, whatever it is. Then I came, I had to put in effort. I had to plan out how I'm going to talk to you. That I don't do normally, but I'm saying that generally people do it. And I put in the effort to come in. Now how am I to justify this, all this effort? What is the satisfaction that one gets out of doing this effort, this kriya, this action? We go on doing some action. And why should we do it? After all, action means, any activity means exertion, botheration, problems. The best is to sit at home and do nothing of the kind. But we do not do that. We take up challenges. We rush up to it. All this we do with our Kriya Shakti, with our right action. Because we do action, we have to have a satisfaction about it. As a reaction to that, ego develops. If we do not have the ego, we would not do anything. It's a fact. But ego is the one that rationalizes all our madness, the rat race we are running into. If we did not have the ego, we would not go into this nonsense. The more we try to rationalize our activities, the more ego develops to satisfy. All right, very good, very good. Now you are a successful man, see? You are a very successful man, you have got this, you have got that. Lots of misunderstandings creep in when we pamper our ego like this. Or I should say that when we are satisfied with our ego, that we really get lost. We get identified with our ego and not with ourselves. So if you do some work very well, supposing you have, say, made a beautiful poetry,
Or say, not piece of poetry, but say you have made a very good painting. Then you would like people to appreciate. If they do not appreciate you, you think you have done nothing. Though you have done a beautiful poem of a canvas. But still you will be so dissatisfied with yourself. Unless and until people appreciate you, they must garland you, they must say, oh, you are great, you are really unique, you are a genius. You know, many artists who created great art got trapped into this kind of misidentification. When they created some great art, the art could not give them satisfaction. They had to go to ego. And Mr. Ego would not be satisfied unless and until everybody says, yes, yes, you are very good, you have done this, you are a genius, you are this, you are that. That's how the ego develops then within us. But a situation can arise where even when we have done nothing, we want to take the credit. Then we call such a person egoistical. Who says, I will do this, I have done this, I, then we call him an egoistical person. Because he gives words to his ego, that's why we call him egoistical. But all of us have got this Mr. Ego there sitting on our heads. When it starts bloating, the more successful you are, the worse it is. The more you indulge into planning and thinking, the worse it is. The balloon goes on, you see, pumped, as if you are pumping a balloon, you see. The more you pump, the more it becomes. And you can never realize that you are not that ego. Then you start feeling very nice about it. Because everybody says, oh, what a great man he is. The whole society develops on those lines. Today only I was discussing about the way people give you COB, I don't know, VIP, and MAD like that. And we carry those banners with us. And we expect everybody to respect those banners which are being given to us. Because we've done some work, somebody has recognized us, branded it, stamped it, so we believe really this must be something great. So we accept that brand and we want to keep it up. So it's a doubly fixed thing that you are really rewarded for what work you are doing. That's why people become nuisance also. Supposing in a society some people do not find any significance to their lives, then they will go to Oxford Street, stand there, wear funny dresses, start jumping and singing something nonsensical, and make a nuisance out of themselves. You have seen people who paint their hair in different colors, put pencils in the noses, I think, do all kinds of mad things just to attract the attention of others, because we want to attract the attention of others. Because our ego is not yet satisfied. But this ego is never satisfied. It goes on asking for more food, and you enjoy it too. When such an ego is bloated within us, we cannot understand what we are doing. People can befool you like that. It's very easy to befool a person who is ego-oriented than to befool a simple person. A simple-hearted man cannot be easily befooled, because he is not on a trip, you see. But those who are on an ego trip, you tell them that this is the best way to go to hell, they will be the first booking their seats
There will be a cure for it. And people would be asking for it. All right, if it is so, it's good. That is how many gurus in this world have come forward, have befooled you by telling you that you will get these powers, those powers, that will happen, this will happen. And they know how to pamper your ego. For example, they might say this is a world organization of spirituality, and you are the head of the world organization, and you believe it. Ego means misappropriation. You believe in it because you think that after all I must be something, and I have done this, I have done that. But actually what happens physically is then when this balloon spreads on your head all over, the aura of the brain surrounds the heart. Normally. But when there is ego problem, then ego surrounds the heart. And when ego surrounds the heart, the brain is cut off from the heart. So you are a non-integrated person, or we can say disintegrated. Your heart runs one side, your brain runs another side, your body runs third side, your emotions run fourth side. So 4 people running 4 horses. And that's how you are completely torn. I mean, it's impossible to stand on 2 stools, but if there are 4 with 2 legs, it's a big feat to exist. So, this kind of ego trip comes in, by which you start behaving and living in this world in a very unnatural way. And if somebody says that, no, not your ego, not that, that's not you. You have to be yourself. Ego is not yourself. Do not be satisfied with this ego, then you don't like it. Because you are much higher than ego, much greater than ego, much more than what you think your ego can do. With ego, what at the most what can you do? Say. At the most what can you do with your ego? What people have achieved through ego? Nothing. Whatever they have discovered, even in the sciences, has come from the unknown, from God's own treasures. If God has given you some knowledge of the unknown, you should not feel pampered about it and think that, oh, this is what we have found. No, He graciously gave you this knowledge which has come to you. So just take it with humility. And this ego is very, very dangerous for Kundalini awakening. Now you look at the diagram. Imagine the whole of your head is covered with that yellow stuff. And this blue thing becomes a very small one. So first of all, the desire to seek itself is diminished. You see, you go for seeking as if you are going to a cinema hall. There is no combination of what you are thinking and your heart. You are not seeking from your heart. You are seeking just with your brains. Because you have read 3-4 books, there's a fashion everybody is seeking. Everybody is looking as if they are seeking something. So let us also seek. It is not coming from your heart, because you can see that the activity of heart has become practically zero. You do not desire anything. It is what your ego desires you run after. Anything that doesn't satisfy your ego, you get upset about it.
One must go on all the time saying that you are the fastest horse, you are the greatest person, you are the most unique personality. Then only you are satisfied. It cuts you out so much from your heart. That's why we cannot find joy, because joy you can only get through your heart. But this Mr. Ego gives you some sort of a satisfaction, which is very superficial, temporary, leads you nowhere. With this ego orientation only, you get so many diseases, as I have told you before, like diabetes, heart attack, we can say also cancer could be one of them. Arthritis you might get. You also get, with this too much thinking, paralysis. Paralysis is because of that. And kidney failures. The worst is liver. Because of overactivity, liver is neglected. We are least bothered about the liver. If you tell a child, don't eat chocolates in childhood, I mean, it's an impossibility. You cannot talk like that. I just once said that why not stop giving chocolates to children who cannot digest it, because their liver is not that. Or make something that is digestible to their liver from childhood till they grow up. And why not dilute the chocolates also a little bit more? So the question comes in then that how can you do it, mother? It would be checking out everything. And children would protest without chocolates. Gradually they'll forget. The liver problem starts within you. You become thin, lean, pale, aggressive, all the time grumbling, grudging, sulking. Never in joy, never in happiness. You call it tension, stress, all these things. It's nothing but overactivity of this chakra. Tension is because the whole of it is covered with this balloon and the balloon is still going on and on and on. That has to reduce. Sahaja Yoga is the only way really we can face our ego. Because through Sahaja Yoga only we can see ourselves. But it is an impossibility with human beings to face themselves. Even after realization they find it difficult. For example, all our misidentifications are there. Say I'm dealing, with English disciples here. Before I start saying about the misidentification of the English, I must condemn all the Indians of the world and all the Japanese, Chinese, Greeks, everybody else, and then I should say there's also something wrong with English. Otherwise I had it. Unless and until at every stage I condemn all the rest of the world, I cannot talk of saying that we also have certain misidentifications which are sitting on our heads, by which we are oppressed. We think that this is the correct way of life, by which we have oppressed others. And this ego business is so much prevalent in our society. Now, with all due apologies, I'm talking about the Western society. When it comes to India, I talk to them, but now I'm talking to you and think that I'm also a Western person. So I can see certain things as a Western personality. I don't feel bad about it. For in the so-called certain traditions that we have, today only I was discussing, you see, like on the table we have to sit for dinner.
All right, simple thing it is to sit on the table for dinner. Now, dinner is there because God has been gracious to us. For our well-being, for our friendship, we are all going to sit down. But go to any formal dinner, or you arrange a formal dinner, people would sit down 10 times discussing where is the seat of X and the seat of Y and the seat of Z. But if there is a slightest mistake in placing the people according to their date of birth, their face color, their head color, their height, their noses, their length, their upper lips, any difference is there found in the Who's Who book. See that somebody was placed little higher in MAD degree, then you had it. All the good wishes of entertaining people, of doing some good friendship, of creating something very, very great is all lost. All the effort is lost. And you are left wondering, now what have I done? I did consult all the dictionaries and the who's who. I mean, this who's who is another ego pampering, But despite that, there was a mistake somehow, and the person has taken a very big objection that Mr. X, who is one day junior to him, has been made to sit ahead of him. It's the greatest calamity to his ego. The poor chairs do not know what happens for their different shapes, you see. How much we fight over all such things, pampering our ego. So on and so forth, we have so many things. But if I say, scrap all this nonsense, why don't you scrap it? Why do you have all these protocols, this, that? What is the need to have this seat for this gentleman, that seat? After all, if there are 10 people for dinner, they can find their seats. There won't be a chaos for 10 people. Even for 20, even for 300. Why should there be seat allotted if you have invited 300 people? All right, they'll all sit down. If they are remaining, they'll sit down for the second one or for the third one. What is such a hurry of having that program all together or in such a systematic way that everybody feels unsystematic after that? Everybody feels disturbed and upset after the program is over. With all the system, with all the corrections, and with all the great planning we do, ultimately we find all have become nitwits. There must be something wrong about it. อยู่ในสมาธินะคะซึมซับคำสอนของคุณแม่ค่ะ Let us sit and meditate, absorb her teaching and her vibration.
ต้องการที่จะจบการนั่งสมาธินะคะ ให้ขอบคุณคุณแม่สิมาตจี ยกพลังและทำบันดันนะคะ Whenever you want to stop meditation, please thank you to Shimataji, Raise Kundalini, Take Bandan. การฟังคำสอนของคุณแม่นะคะ นอกจากว่าเราจะได้ความรู้จากท่านนะคะ ก็เป็นการชำระล้างแล้วก็เป็นการนั่งสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ แต่เวลาที่เราดูเราจะไม่ได้ว่าให้เราหลับตา แล้วก็พยายามเพ่งเข้าสมาธิ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ให้เราลืมตาแล้วก็ตั้งสติไปที่คุณแม่นะคะ ใช้หัวใจของเราฟังนะคะ ผ่านศาสราระของเราซึมซับเข้ามานะคะ แล้วคุณสมบัตินั้นจะซึมเข้ามาแล้วก็ vibration ของท่านนะคะจะ work on จะทำงานกับจักระกับรายละเอียดของเราในระดับละเอียดที่เราจะไม่รู้ตัวนะคะ ให้เราซีโรราบมากๆนะคะ ปัญหาของอีโกก็คือการที่เราคิดว่าเรามีตัวเรา มีตัวตน มีของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเป็นมายา misidentification ก็คือ ไม่ได้มีจริงๆ แต่เราไปติดในสมมุตินะคะว่า มีนายคนนั้น นางสาวนั้น นางสาวนี้ นางนี้ นางนั้นนะคะ แต่จริงๆ แล้ว ธรรมชาติตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือจิตวิญญาณ ดังนั้นคุณแม่ให้เราใช้หัวใจนะคะ เวลาที่อีโกเข้ามาครอบงำเข้ามาปกคลุม หัวใจกับสมองจะถูกตัดขาดออกจากกันนะคะ หัวใจเรารู้ดีว่าจะต้องทำแบบนี้ แต่สมองมันดันไปทำอีกแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่าอีโกแล้วก็เงื่อนไขเก่าๆมันหลอกนะคะว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เมื่อไหร่ที่อีโกหายไปนะคะ หัวใจกับสมองทำงานสอดคล้องกัน ผสานเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ จะไม่มีความรู้สึกแบ่งแยกหรือว่าบุคลิกภาพของเราจะกลมกลืนนะคะ จะไม่แบ่งแยก ทำอะไรออกมาจะเป็นในลักษณะที่สมดุล มีความเหมาะสมนะคะ แล้วก็คือจะถูกต้องตรงไปตรงมานะคะ การที่อีโกของเรา จริงๆ เราต้องมีอีโกแหละค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีอีโกมันก็จะไม่มีการกระทำ เมื่อเรากระทำ เมื่อเรามีการกระทำ แล้วก็มันจะมีผล เขาเรียกว่า by product เกิดขึ้น ก็จะไปกองสะสมเป็นอีโกนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียด ซึ่งเราจะต้องใส่ใจนะคะ ที่จะดูแลมันว่า ตอนนี้อีโกของเราได้รับการสูบลมลูกโป่งอีโกเนี้ยให้มันพองขึ้นอยู่หรือเปล่านะคะ ต้องคอยระวัง ในการที่กุนดาลินีของเราตื่นนะคะ ท่านจะช่วยให้เรามีสติ มีสติที่สว่าง ที่จะเป็นพยาน แล้วก็มองเห็นว่าตอนนี้อีโกของเรากำลังถูกปั๊มลมขึ้นมา อีโกนี้มันก็ไม่ใช่ตัวเรานะคะ มันคือการทำงานอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือแม้แต่งานของสหจะโยคะ หรือเรากำลังทำสิ่งที่ดีก็แล้วแต่นะคะ แล้วเรารู้สึกพอใจกับมัน เพราะว่ามีคนชื่นชมเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่นั้นก็มีอีโกแล้ว หรือถ้าเราทำ วันหนึ่งเราทำดีทุกคนก็มาชื่นชมมาขอบคุณเรา แต่วันหนึ่งถ้าเกิดเราทำเหมือนเดิมแหละ แต่คนเฉยๆ ไม่มีใครอะไรขึ้นมานะคะ เราก็จะรู้สึกว่า อีโกของเราถูกท้าทายว่า เอ๊ะ ทำไมคนถึงไม่มาชื่นชม ไม่มาขอบคุณ อันนี้ก็คือการทำงานของอีโกนะคะ ทำให้เราไปยึดติดกับตรงนั้น คือเราไม่ได้ทำจากหัวใจแล้ว แต่ว่าเราทำเพราะว่าเราอยากจะปรนเปรยอีโก และอีโกนี้มันก็ไม่เคยพอด้วย ไม่เคยอิ่มด้วย ลูกโป่งนี้สามารถขยายไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แล้วก็จะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แล้วเราก็จะเริ่มพบว่าผู้คนเริ่มไม่ค่อยอยากสนทนา ไม่ค่อยอยากจะ เอ่อ ไม่ค่อยอยากจะสังคม ไม่ค่อยอยากจะพบปะเราแล้วนะคะ เริ่มจะหนีหายออกไปจากชีวิต นั่นอาจจะเพราะว่าอีโกของเรามันอาจจะใหญ่เกินไปแล้ว แล้วเรามองจนเรามองไม่เห็นมันแล้วนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ อีโกนี้เป็นเรื่องละเอียดนะคะ ตอนที่มันเล็กๆอยู่ แล้วมันก็จะสะสมใหญ่ขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าเราไม่ระวังมัน
สิ่งที่จะช่วยให้อีโกของเราเล็กลงได้นะคะการที่เราเข้ากลุ่มอยู่ร่วมกับกลุ่มกับสังฆะกลุ่มหมายถึงกลุ่มที่มีเป้าหมายที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนะคะไม่ได้หมายถึงกลุ่มที่ปรนเปรออีโกซึ่งกันและกันนะคะหมายถึงกลุ่มที่มารวมตัวกันเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง นอกจากเราจะได้ฝึกตนเองนะคะจากการมองผ่านกระจกสะท้อนผ่านกระจกของการที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วพลังของกลุ่มที่มีความบริสุทธิ์นะคะกลุ่มที่มีเป้าหมายที่จะเติบโตที่มีความปรารถนาที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงพลังนั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความบริสุทธิ์แล้วพลังนั้นก็จะ work on เรานะคะทำงานบนตัวเราทำให้เราพัฒนาขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นการที่เราจะดูแลอีโกของเราก็คือการที่เราสิโรราบนะคะสิโรราบต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรารู้ไว้เสมอว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากพระประสงค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ว่าเราจะมีความสามารถอะไรค้นพบอะไรหรือทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ดีหรือไม่ได้ดีนี่คือแผนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือประสงค์ของพระเจ้าเราอย่าได้เทคเครดิตเข้ามาเป็นว่าตัวฉันเก่งฉันดีฉันกำลังทำสิ่งนี้หรือว่าฉันล้มเหลวนี่ก็เป็นอีโกละเอียดอย่างหนึ่งกลายเป็นซูเปอร์อีโกนะหรือว่าวันนี้ฉันทำแล้วคงไม่ดีแน่เลยทำไมไม่มีใครมาชมอะไรเงี้ยนี่ก็คือการสร้างอีโกอย่างหนึ่งนะคะการที่เราซีโรราบเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สลายตัวตนนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งจะทำให้อีโกของเราละวางบางลงนะคะความอ่อนน้อมถ่อมตนมันพิจารณาตนเองนะคะก็จะทำให้เรามองเห็นว่าตอนนี้ฉันกำลังทำด้วยอีโก้หรือเปล่านะคะหรือฉันกำลังสูบลมเพิ่มให้อีโก้ของเรากำลังชื่นชมมันแล้วก็สูบลมให้มันหรือเปล่านะคะโอเคค่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งทำให้โยคีตกต่ำได้ง่ายมากๆนะคะต้องระวังมากๆค่ะวันนี้ขอบคุณที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะพรุ่งนี้ตี 5:50มาพบกันอีกครั้งนะคะ